parku bat thoi long jak rong hang rong labang so Homeo Institute and Health Science Education Patirpi Ponsi Karbia Khaya Phan Inglong long kedo Dawai Rikang Renui Pencheng Lok Thingpi Athe Thai Hui Pen Fuso Pokso Lapen Iri Ekeng RFP ka Cheng Lok Punoi Piru Sangman Karchu ke Kor Punoi Keche Pameyuna Dawai Dokok Labang So Kiri Long Ajoine Pen Niltum Pini Labang So Ayut Foundation Labangso Health Labangso Science Labangso Education Niltum Karbia Lampen Labangso ke Than Ponji Science Labangso Institute Kangpu Ponji Phan Niltum kachi sigdo Niltum non kitab tangtelang sita Niltum Labang Mo Niltum Khepi Karbi Hempu Mukrang Pu Niltum Jongsi Cipu Niltum Jongsi Aprang Kedam Yilang Pulote Karbiang Long Iltum Akheduans Tami Labangso Institute Long Cherap Cheto Dun Nai Panili Chuningri Lapen Parke Karbiang Long Ke take ding to tum Ke texer Logo Charlie Reso Jang Pantanili Law Chuningri Glo Iltum Science Mate Labangso Education Aputake Abang Putin Simptame Labangso Bidisore Lapen Lam Kachethan Nai Panmage Kenangso Lasidiltum Damtang Arong Hawar Kili anabang Niltum Labangso awareness people lo Guru Siluka Thilu Lapen to beru yeso do anso Lapen ke kapre ka dawai do Guru Sangman ki kor Asontin dawai Labangso Kachini abang puda dotang lo Lapen abang pu dawai ta retake lo Lahai ke do ka Niltum research dam api Nitum Cheng wise Cheng sai bensi Pinpo Hawar Chinthong Hawar Lapen ke Richo Karbi along da humri dam lo alang li nusia teng bangke Karbia khai ke dawai tu pok so pen cheng lok an partame repi ke cheng lok pen cheng lok singjam pasi la hai hoi bangke Karbiang long do pet pot ili Karbi hem phu mokrang khai pi pot chipador unai alang li hirjumi dil tum phanang pidun aso teng siji damtang haikuni November acheklo tarik ner cap Boythalangso punja hidi pialong lasi labangso Karbia Khaya Phan labangso ka panang por labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi sosang dan haikuni November acheklo tarik ner cap Boythalangso punja hidi pialong lasi labangso Karbia Khaya Phan labangso ka panang por labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi sosang danta contingency hawar along tami dak parku bathoi rong hang rong lapen timung rong labangso dak along elong adim sinil tum labangso non tong sikot ben sekelangi phan labangso ahem thiklo lapen ke non tum parku bathoi long BKB High School, ME School, bahawar penceng lok ke doka be afil long niltum langdam lo non abang ke kaching thu the pinangan theklong oposi niltum non matha ponthulo parku balong koson si Khaya Phan kang thu ponjima pu niltum na si prapjin pen labang so awareness ki piponji penceng lok niltum non wangji aning tarik krethro ka bangil niltum labang so traditional labang so medical institutes labang so kang pu ponji phan Karbia Khaya Phan aman kithe dung labangso bang lili doanarat phantame nangchetu nangcherap dun ji phansi lili chuningri lo mansi lili pini Karbiang long hamren lapen khaiduan phan lili labangso chuningri lam thel ansi kangtong